Bon jaˇ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw g'a ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ te laˬ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi 2 leh 3 Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ gaˬ la peuˬ le. Laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Yuˇdaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'a leh hpeuꞈ maˍ ve teˇ g'aˇ laˇ k'awꞈ hk'a leh liꞈ hpu awˬ suhˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e law k'awꞈ hk'a leh, liꞈ hpu cuˇ yaꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ hpanˍ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ k'ai yaꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh ngaˬ hui te yaꞈ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te biˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve, daꞈ kehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ, g'a shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ peˍ laˇ pa laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi law k'o, yaꞈ nyi 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, a shu bvuhꞈ ve le k'oˆ ve, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi liꞈ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˇ teˇ paˇ hk'e ceh tiˉ ca chehˇ ve le, maˇ heˆ law k'o kaꞈ, nyiˇ paˇ hk'e ceh ca cawˬ ve maˇ zuhˬ. Hk'e k'o law k'o hk'e leh, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi ve ca nyi nyi law k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve, shu ma ma kaꞈ maˇ heˆ aw le. Chi ve hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh, chi hk'e te laˬ ve le, mehˆ aˬ htoꞈ ma te leh a shu bvuhꞈ ve le, chi hk'e suh te bvuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve law k'o, liꞈ hpu chi ve nyiˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve Yoˇhanˬ awˬ to le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ awˬ to liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ chi ve nyiˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, 2 Yoˇhanˬ leh 3 Yoˇhanˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ngeh chaweh bvuhꞈ sheˍ leh, 2 Yoˇhanˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, 3 Yoˇhanˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ naˬ muiˬ taˍ yehˇ leh, naˬ muiˬ g'uiˬ yehˇ leh, nawˬ hui aˬ liꞈ bvuhꞈ peu laˇ ve chi nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ cawˬ leh G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ awˬ to peu laˬ leh nawˬ hui geh awˬ mawˬ daꞈ leh, naˬ uˉ te daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ dawˇ law ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te bvuhꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve le. Chi ve nyiˇ dawˇ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi peu laˇ hpawˇ hk'e k'oˆ a teˇ deˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ chi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ awˬ to nawˬ hui geh laˬ k'o hk'e leh, k'oˆ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, AD 90 hk'awꞈ htaˇ hk'e liꞈ chi ve htaꞈ ca bvuhꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. AD 90 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, liꞈ chi ve nyiˇ dawˇ chi ve htaꞈ ca bvuhꞈ laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ, ca bvuhꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ chi aˬ htoꞈ ma te leh, hk'e ceh ceh kiˬ leh yawˇ awˬ to k'ai gaˇ leh, maˇ g'a k'ai sheˍ ve aˬ htoꞈ ma te hk'e ceh ceh kiˬ leh, liꞈ chi bvuhꞈ peu ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ bon hkawˇ maˍ toˇ paˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh bvuhꞈ peu-a ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Dawˇ law leh bvuhꞈ peu-a ve liꞈ hpehꞈ ve. Bon hkawˇ ca maˍ toˇ paˍ, daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ, cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ, oˇ hk'e le ve htaꞈ fuiˍ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh bvuhꞈ peu-a ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e law k'o hk'e leh, chi ve g'aw shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma maˇ heˆ kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ paˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ gaˇ ve chaw awˬ pon law k'o, liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. le, liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. 2 Yoˇhanˬ kaꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ, 3 Yoˇhanˬ kaꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ ceh cawˬ ve. Chi pa taw leh chi ve nyiˇ maˬ chi ve hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ hk'aˇ mehˆ kaꞈ nyiˇ taw hk'e ngaˬ hui pehˍ leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, 2 Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. 2 Yoˇhanˬ liꞈ chi ve htaꞈ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to bvuhꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ leh awˬ hk'aˇ lonˉ teh leh bvuhꞈ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 2 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve bon maˍ paˍ htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve meh le. Yoˇhanˬ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, bvuhꞈ piˇ chehˇ ve le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ naˉ. Hk'e k'o hk'e leh yawˇ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e le, haꞈ ve yaˇ miˇ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve. Yaˇ miˇ oˇ ve geh awˬ hk'e leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ oˇ ve ceuˇ caˬ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ hk'e ca hpehꞈ tuˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ geh teˇ geh awˬ moˍ yaˇ hk'e ca cawˬ ve htaꞈ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ htaꞈ Yoˇhanˬ chi yawˇ 2 Yoˇhanˬ liꞈ chi bvuhꞈ piˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve chaw maˇ heˆ ve htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve le. Chi pa taw leh 2 Yoˇhanˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui naˉ chaweh vuiˇ chaweh k'awꞈ nyi loꞈ e k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, nyiˇ taw hk'e Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to k'awꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw hk'e bvuhꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ 2 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve teˇ yehˬ teˇ cawˬ ve le. Ka naˉ ehˉ teˇ te leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ chi yawˇ awˬ to, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu hk'aw g'aw laˇ ve yaꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve le. Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw Htaiˇ ve k'o hk'e leh ความจริง, Laˇ hoˍ ve k'o hk'e leh ชอบธรรม le, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve, 2 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve teˇ ka naˉ ehˉ teˇ te leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, hteˇ ve cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, nawˬ hui leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ teꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ teꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ teꞈ. Yoˇhanˬ chi htaꞈ ma te chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ hui awˬ to htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ ehˉ teˇ te leh ka naˉ ehˉ hkawꞈ hk'a gaˬ, 2 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw, ka naˉ ehˉ teˇ te leh ka naˉ ehˉ hkawꞈ hk'a gaˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shu chi ma paˇ awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ la ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi law hk'aˬ hk'e le haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma naꞈ uˉ te daꞈ leh yawˇ k'oˆ laˇ ve le. A lo, chaw aˬ hk'e naˉ naˉ te laˇ ve awˬ hk'e leh, ca haꞈ k'oˆ ve chi ca haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve k'o ma le. Chi hk'e le awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e le ca haꞈ g'a tuˬ le, nawˬ chi hk'e ceh te laˇ ve awˬ chi hk'e k'oˆ ve, ceh kaꞈ maˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ te ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve chaw ceh tiˉ nawˬ haꞈ law k'o, oˇ awˬ bon shaˉ naˆ maˇ pui daꞈ k'oˆ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh nawˬ hui ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ lo, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve te laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ viˉ toˍ le, awˬ viˉ toˍ lonˉ naˉ, yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ leh k'awꞈ laˬ ve deˇ deˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ yaˇ paˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yuˬ hpeh tiꞈ leh shu cuˇ htaꞈ keu leh suhˍ sho-eˬ te ve oˉ k'oˍ a kaꞈ aˉ chuˉ chi k'awꞈ hk'awˆ keu a piˇ ve le. Chi hk'e te piˇ chehˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve mvuhˇ cha chiˇ cuˇ haw chiˇ awˬ moˍ co te kaˇ meuꞈ ve k'awꞈ hpiˇ k'awꞈ law Ponˬ laˬ htaˇ shaˍ lonˉ Yawˇnaˍ shaˍ k'oˆ hk'e le law k'o hk'e le mawˬ ve hk'e le ha tehꞈ kaꞈ tcuh tcuh suh k'ai le kaꞈ shiˉ ve mvuhˇ cha chiˇ ve naˉ co htaꞈ keu a piˇ. Oˇ hk'e le le ceh k'ai chehˇ-oˬ ve kaꞈ, naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw chi ve teˇ g'uiˬ chaw a chi hk'e ca te htaꞈ keu laˇ ve, kanˇ paˆ awˬ hk'aw teˇ hk'e teˇ jiꞈ mui hpehꞈ hk'awꞈ laˇ hpehꞈ k'oˆ pehˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'o yawˇ G'uiˬsha law le kanˇ paˆ cawˬ ve law. Yawˇ a chi hk'e ca te laˇ ve yawˇ ca ga la ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ yawˇ a k'awꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ keu laˇ ve chaw, a loˬ chaw ca na maˇ g'a k'oˆ leh a, yawˇ a taꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ paˍ yawˇ hkui cawˇ ve k'oˆ ve le. Yawˇ kanˇ paˆ paˆ leh paˆ pehˍ cawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve le. A pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui te chehˇ ve chi yawˇ hui na maˇ g'a ve a pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'o teˇ htaꞈ hoˆ keu lawˬ lawˬ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o naˉ, yawˇ a yuˬ leh co htaꞈ keu piˇ chehˇ ve a, yawˇ a haꞈ ve, Yeˍsuˆ a haꞈ ve Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve a ma te hk'e te ve le. Hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi nawˬ hawˬ ve a yawˇ ca nyi mawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ yawˇ ha k'aˉ leh hawˬ chehˇ ve yawˇ ca nyi mawˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui te chehˇ ve maˇ shiˍ ve pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve k'o, oˇ htoˇ ceˇ jaˇ e piˇ a mvuhˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ htaˇ htaˇ leh le. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, yawˇ a luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te piˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve a pa taw leh, yawˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, haꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'o, suh caˍ naˍ caˍ te laˇ ve suh tuˬ te laˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ chi. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi Yoˇhanˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ ve chaw hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Dawꞈ maˇ hpehꞈ, htawˇ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ nawˬ hui teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve hk'e le, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'a dehꞈ yaˇ meuˇ a leh shaˍ law meuˇ a ve taˇ hkuiˇ mehˆ maˇ mawˬ mawˬ. Naˆ fiˉ naˆ hoꞈ te htaˇ hkui shi a lo lo teˇ te paˇ dawˇ leh, laꞈ sheh hk'e te va leh hk'e te htawˇ a nyi leh nuˇ nehˇ nuˇ nehˇ k'ai paˇ k'o, aˉ ma shawˉ meuˇ leh daꞈ miˉ yuˬ leh ba nyi peuˬ meuˬ shaˉ chu nyi lonˉ tsuhꞈ tiꞈ a law k'o chaw, oˇ htoˇ nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ a pawˆ le nyiˇ lawˇ chaw ka laˇ ve awˬ chu pfuhˍ chaw laꞈ sheh kaꞈ hk'a biˇ te-oˬ law ve a le. Mvuhˇ g'awˇ baˬ ve chaw mawˇ k'oˆ laˇ hk'e le, oˉ k'oˍ mvuh a sho a k'o, oˇ ve peuˬ meuˬ chu pehˇ ceh k'o, oˉ k'oˍ a geu sho a miˬ chi g'a hawˬ chi awˬ moꞈ kaꞈ k'ai paˇ leh hkiˉ ve, peuˬ meuˬ shaˉ chu nyi k'oˆ ve chaw htawˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ chehˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ ve law k'o, haꞈ daꞈ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve law. Chi a pa taw leh choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw dawꞈ maˇ hpehꞈ, chaw htawˇ maˇ hpehꞈ. Cawˇ ve naˍ maˇ cawˇ ve naˍ maˇ shiˍ le, a shu kaꞈ teˇ pehˇ leh shehˍ pa taw chi beuꞈ chi ngaˬ hui cawˬ bvuhˇ maˇ heˆ ve, cawˬ bvuhˇ maˇ heˆ ve le, cawˇ bvuhˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'aˬ htaˇ liꞈ maˇ heˆ leh naˉ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ g'aw hpehꞈ. Hk'e k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve kaꞈ peh jaˇ pa taw hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ca g'aw laˇ ve, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ca henˇ laˇ ve naˍ maˇ shiˍ le. Cehˇ kaꞈ ca dawꞈ a maˇ hpehꞈ, ca htawˇ a maˇ hpehꞈ, caˬ ve mvuhˬ mvuhˬ k'ai ve le. Awˬ paˇ k'ai a maˇ hpehꞈ, awˬ hawˉ awˬ na kaꞈ k'ai a maˇ hpehꞈ, caˬ ve le. A ma ca te la ve nawˬ k'oˆ hk'e laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yoˇhanˬ, nyi Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, chi a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te law k'o nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ chi hk'e k'oˆ leh yaꞈ nyi liꞈ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw, nyi Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw nyiˇ taw teˇ taw kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 7 te leh kaˇ naˉ ehˉ 13 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ leh awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw maˇ heˆ ve, kanˉ te paˍ maˇ heˆ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ ca te toˇ paˍ, bon ca maˍ toˇ paˍ htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ chi hk'e k'oˆ a ve k'o ma. Nyi Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 kaˇ naˉ ehˉ 7 te 13 awˬ hk'aw le ngaˬ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ chehˇ ve hk'e na le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ leh Liꞈ hpu htaˇ hpu taˆ leh a shu yawˇ ve g'uˇ peˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ toˇ ve k'oˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te toˇ ve k'oˆ leh, hpu taˇ g'a tuˬ aꞈ ceh te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh Yoˇhanˬ chi hteˇ liꞈ chi awˬ hk'aw hk'a k'oˆ a ve ngaˬ g'a mawˬ k'o ma. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o hk'e leh chi yawˇ liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ yaꞈ ve awˬ moˍ ponˬ laˬ ve nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e, laˇ htiˆ maˇ cawˇ ve le Gnostic awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ chi chaw yaˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha maˇ heˆ, Yeˍsuˆ chi chaw yaˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi hk'e te leh Yeˍsuˆ htaꞈ chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ peu sheˍ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ peu sheˍ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ te toˇ ve cawˬ ve k'o, chi ve Yoˇhanˬ liꞈ chi bvuhꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ le. Chi hk'e ve pa taw leh, Yoˇhanˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve nawˬ taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi ma ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve bon kanˉ shiˉ kanˉ haꞈ leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te toˇ ve chaw maˇ heˆ law k'o, a shu yawˇ g'uˇ peˬ g'a caˇ tuˬ ceh te ve law k'o, ngaˬ hui taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ce. A ma pa taw Yoˇhanˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve maˇ heˆ leh, g'a tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a tuˬ pehˬ awˬ tuˬ awˬ ceuˬ aꞈ ceh te leh, g'a lehꞈ g'a caˇ tuˬ aꞈ ceh te leh, hpu ca shiˉ ca toˇ chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve chi hk'e le ve taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ce. Chi hk'e ve haꞈ yuˬ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chi hk'e le ve chaw k'ai leh hk'aˬ kaꞈ chaw kaˬ lo ca maˍ toˇ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ piˇ law k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˍ toˇ tcuh chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ teˇ hpehꞈ k'oˍ g'a k'o hk'e leh, teˇ hk'awꞈ lawˇ g'a k'o nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ g'a ve, mehˆ kaꞈ nawˬ kaꞈ teˇ miˉ chaw hpfuhˇ a ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh, caꞈ piˇ taw piˇ hpu taˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ chaw oˇ k'ai gaˬ ve. Hk'e yawˇ chaw oˇ k'ai gaˬ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ maˍ toˇ chehˇ ve chaw maˇ cawˇ cawˇ e maˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ kaꞈ hpiˇ a ve k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve maˍ yaꞈ ve, chi hk'e le ve yonˍ yaꞈ ve chaw htaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ chi hk'e le ve awˬ g'aˇ taˇ piˇ, taˇ haꞈ yuˬ tehꞈ Yoˇhanˬ chi ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo g'aw paˍ liꞈ chi ve g'aw paˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon g'a gaˇ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve chaw, naˬ mvuhˇ naˬ taˇ taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve law. Nawˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ g'a gaˇ k'o, naˬ mvuhˇ naˬ taˇ taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, leh meuˇ te maˇ g'a le, cawˇ maˇ cawˇ a ve kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ cawˇ a ve tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve g'a hkanˍ tuˬ k'oˆ laˇ te maˇ laˬ k'o, leh meuˇ k'o yehˬ miˉ hpaw piˇ ve, leh meuˇ k'o laiˉ te laiˉ yaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chi hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw te la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇhanˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hk'e le ve taˇ haꞈ yuˬ. Chi hk'e le ve nawˬ hui taˇ chawˇ mui tehꞈ Yoˇhanˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ nawˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la leh, nawˬ huiˉ ma geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hto laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ huiˉ ma chaˬ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve aꞈ ceh te toˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, shehˆ Yoˇhanˬ le, shehˆ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ law k'o kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ haꞈ yuˬ tehꞈ, yawˇ dawˇ law leh chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ Yoˇhanˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw Gaˍyuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ chiˇ mvuh a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o Gaˍyaˍaˆ, Gaˍyuˆ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ, Gaˍyuˆ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve yehˬ miˉ hpaw leh daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha haꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve le, taˇ piˇ ga piˇ ve chi hk'e te ve pa taw leh, Yoˇhanˬ chi awˬ hk'e leh Gaˍyuˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ shehˆ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw le. Caˇ leh, ka naˉ uiˍ ve 9 te leh, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'o, daꞈ yawˇ taˍ raˆ, daꞈ yawˇ taˍ raˆ, daꞈ yawˇ taˍ raˆ le. Laˇ hoꞈ ve k'o, chi k'oˆ haˍ ve, chi ve hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ ceh chi ve hpaˇ awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, chi ve hpaˇ chaw nyi ma uiˍ ve mvuh ve cheuˬ ve hkuiˬ muiˬ ngaˇ ve hkuiˬ ve ngaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, chi ve chaw hk'aˬ hk'e le k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve bon kanˉ te paˍ haꞈ tawˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ tawˍ ve tsuhˇ ve, chi pa taw chi hpaˇ taˇ henˇ yuˬ, chi hpaˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ chi yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Daꞈ yawˇ taˍ raˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le k'o, hkuiˬ ve ngaˇ ve nyi ma uiˍ ve shu htaꞈ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hkawˇ teˇ na tcuh gaˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ dawˇ ve hk'e teˇ te tcuh gaˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ tawˍ ve k'oˆ ve chaw chi hpaˇ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ chi, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'o, chaw chi hk'e le ve awˬ chawˇ taˇ mui leh chi hk'e le taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, ka naˉ uiˍ ve shehˆ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh ka naˉ uiˍ ve, shehˆ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 12 te 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, Deˍmeˍtriˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, Deˍmeˍtriˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to chiˇ mvuh a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ve hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw, chaw chi ve hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ yawˇ te chehˇ ve htaꞈ Yoˇhanˬ awˬ to yawˇ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Yoˇhanˬ awˬ to yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw chi ve teˇ g'uiˬ daꞈ ve te chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ, Yoˇhanˬ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ awˬ to kaꞈ yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ lehˬ daꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ leh kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hui ma awˬ vuiˬ cawˬ leh bon g'a lawˬ piˇ, g'a taˇ piˇ, g'a ga piˇ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, leh Yoˇhanˬ chi yawˇ awˬ to dawˇ law ve liꞈ bvuhꞈ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ law sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve chaw, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ga chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ, g'a ga ga piˇ-a leh, awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ chi mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ tzuhˇ k'ai tuˬ, g'aˇ hteꞈ biˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ te ve Yoˇhanˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw maˇ heˆ ve bon kanˉ te ve awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw bon kanˉ te ve chaw awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ biˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve pa taw leh, yaꞈ nyi liꞈ chi ve nyiˇ k'oˆ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw teꞈ chiˉ awˬ vuiˬ maˇ taˆ maˇ cawˬ maˇ te, maˇ te te ngaˬ hui chehˇ a sheˍ law k'o lehˬ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.